Ҫынсем тинех шыва кӗме пултараҫҫӗ. Ҫапах та нумайӑшӗ хӑйсене каннӑ вӑхӑтра мӗнле тытмаллине пӗлмеҫҫӗ. Ҫакӑ вара инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак кунсенче кӑна республикӑра 9 ҫын путса вилнӗ. Вӗсенчен 3-шӗ ачасем. Республикӑри хуласенче канакансем валли 12 пляж хатӗрленӗ. Вӗсенче ҫӑлавҫӑсем тата тухтӑрсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Районсенче вара шыва кӗмелли 36 вырӑн палӑртнӑ. Пур ҫӗрте те шыв тӗпне тӗрӗсленӗ. Ҫапах та ҫынсем хӑрушсӑрлӑх пирки манса кайса хӑйсене меллӗ вырӑнта шыва кӗреҫҫӗ. Акӑ ГЭС ҫывӑхӗнче асӑрхаттаракан паллӑ пур пулин те кунта хӗртӗнекен темӗн чухлех. Гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен специалистсем канакансене тепӗр хут ҫирӗп асӑрхаттарчӗҫ, памяткӑсем валеҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ шывсенче инкекрен сыхласа хӑвараспа ҫынсене ятарласа хушу кӑларнӑ. Ҫак хушу тӑрӑх Атӑлӑн сылтӑм енчен ГЭСран пуҫласа ятарласа тунӑ пляж таран шыва кӗме юрамасть. Пляж ҫыран хӗрринче ятарлӑ паллӑсем лартнӑ. Кунсӑр пуҫне МЧСпа полици ӗҫченӗсем ҫыран хӗрринчи йӗркене кашни кун сыхлаҫҫӗ. Инкексен тӗп сӑлтавӗ ирӗк паман вырӑнта ӳсӗрле шыва кӗни. Сӗнтӗрвӑрри хули патӗнче пирӗн инспекторсем чӑваш ҫӑлавҫисемпеле икӗ арҫына кӑларчӗҫ Атӑл варринчен. Ирӗке ишнӗ хыҫҫӑн ӳсӗр пуҫпа Атӑл урлӑ ишсе каҫатпӑр теҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисем вара питӗ ансат. Вӗсене пурин те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ирӗк паман вырӑнта шыва кӗме юрамасть. Хӗвелсенче нумай пулнӑ хыҫҫӑн тӳрех шыва кӗме чӑмма юрамасть. Пӗлмен ҫӗртре чӑмма юрамасть. Пуҫпа тӗпне лекме пулать. Инкек кунта юнашарах. Ачасем аслисен тимсӗрлӗхне пула инкеке ҫакланаҫҫӗ. Вӗсене шыв хӗррине хӑйсене кӑна яма юрамасть. Ҫитӗннисен пӗрле пулсан та ачасене куҫран вӗҫертмелле мар. Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗрпӳ районӗсенче шывра икӗ пӗчӗк ача путса вилнӗ. Хӗрлӗ Чутайра инкек каҫхине пулса иртнӗ. 5 ҫулти хӗрача кил ҫывӑхӗнче тунӑ пӗвере путнӑ. Ҫак кунах 6-ри ача Ункӑ шывӗнче путса вилнӗ. Ҫак кунсенче ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта 8 ҫулти ачапа пӑтӑрмах пулнӑ. Вӑл та юраман вырӑнта пӗччен шыва кӗнӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче 3,5 пӗве, кӳлӗ, плотина. Пур ҫӗрте те ҫӑлавҫӑсем ҫитеймеҫҫӗ. Инкек-синкек пулса тухсассӑн аса илтеретӗп. Ҫӑлавҫӑсен телефонӗ 0 1 квартирте, кабинетри телефонран 101 номерпе шӑнкӑравламалла, кӗсьери телефонпала. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров, Михаил Солин.